Uma ungafuna ukwaliwa veza imali. Uma ungafuna ukwaliwa veza imali. Masithi uyathandana nomntu wakho, muntu wakho yena uthanda emapatini, mapatini ke kukhona amaxhalanga, maxhalanga afuna ukuvula umntu wakho aphinde athathe imali yakho. Uyathandana nomntu wakho, muntu wakho yena uthanda emapatini, mapatini ke kukhona amaxhalanga, maxhalanga afuna ukuvula umntu wakho athathe imali yakho. Mali, mali yenza umhlaba ujikeleze nabantu bajikelane. Mali, mali yenza umhlaba ujikeleze nabantu bajikelane. Mali, mali yenza umhlaba ujikeleze nabantu bajikelane. Uyathandana nomntu wakho, muntu wakho yena uthanda emapatini, mapatini ke kukhona amaxhalanga, maxhalanga afuna ukukhuphula umntu wakho athinde athathe imali yakho. Uyathandana nomntu wakho, muntu wakho yena uthanda emapatini, mapatini ke kukhona amaxhalanga, maxhalanga afuna ukukhuphula umntu wakho aphinde athathe imali yakho. Mali, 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 mali yenza umhlaba ujikeleze abantu bajikelana. Mali, mali, mali yenza umhlaba ujikeleze bantu bajikelana.